Canarfon yn ôl yn uwch gyngrau'r Cymru. Mae'r aros wedi bod yn hir. Mae wedi cael ei rhoi yn yr hwy gan Kai Jones. Groesiad am gol! Loveridge, heibio i Lewis, yw i'n gol gynnar i'n arallu! Mae hwnna'n uchel, mae hwnna'n un dda! Hayes yn brwydro est ymlaen yr eilydd yn mentro bellter! Cyfleistig! Mae'n berffeth! Hewson o eto, grymanu'r bel yn hyfryd! Edward. Mae'n mynd i hyn! Anach i gol! Horwad! Jones yn ôl at Edwards. Edwards! Anach i gol Gampus! Mae'n dod nôl i lwybr Roberts, mae'n gallu tanio no! Southam Hales yn croesi McCracken! Bas wych ymlaen gan Walters ac Bowen, cyfle mae'r ail, a mae'n i sgorio! Hales ar croesiad, Tori! Rosgo! O'r diwedd, dirhoi Met Caerdydd i heifiant. Mae hwnna mewn at Edwards, a mae wedi cael ei ben iddi, ac mae wedi rhoi di'n horniar yr hoed o blaen i gefnogwyr. Bakare, Gampus, Michael Bakare! Oh, nac i gol! Kick-all ar gêm. Jonathan Hood! Rocket! Gan Jonathan Hood! McCracken, a mae'r hat-trick! McCracken! O, mae hwnna bas fach glyfer am gol! Connolly ar ergyd! Robel, peniad fel dripper! Rhannu profiad cyfarwydd. Ond mae o'n brofiad sy'n heiddi ddathlu. Mewn tuag at Jones! At y postyn gosod! Oedd yn mewn yr holl ffordd! Enillwyr, Cwpan Cymru, ydy'r seintiau newydd. Burke! Jones! Ydy mynd i gyrraedd? Ydy mai! Mae'r golwr wedi cael ei gyrro! Elliot Evans! Ar ôl colli mewn 2 rownd derfynol, Met Caerdydd sy'n mynd i Ewrop.